Pab yawg loj, pab ntawd nyob qhov twg ne? Kuv tias lawv twb teem kuv tias nyob nov no. Pais tom no seb puas pom. Ua zoo li nyob pem sav yawg loj. Pais pem sav. Yawg loj, kuv nyob pem sav. Noog saib puas nqa nyiaj tuaj. Peb hauj lwm hnub peb tham ntawd zoo cas xwb? Khoom ne. Hauj lwm hnub peb tham zoo cas? Hauj lwm ces yeej npaj tuaj txog no na lawm. Saib soj. Txoj khoom no kuv saib soj. Lwm yawg loj, saib soj. Yog li 3 phav puas muaj? 3 phav ces muaj na. Ib, ob, peb. Muaj, muaj na lauj. Yawg loj, hauj lwm tuaj ntse no yuav ua cas? Ntau ces koj tsis qhia koj muab lub hab rau lawm. Koj kom muab ntau no kuv muab 10 phav rau hauv ne. Saib hnab koj. Ua khaub ncaws xwb a? Khaub ncaws xwb. Ua tse, caum qab. Peb. Khoom cuav cas peb twb sib pom zoo muab tag na, tseem tias khoom cuav tau yam. Neb tsis zoo siab cas cov khoom peb twb muab sib saib neb twb txaus siab tag ne, neb tseem los ua dab tsi no peb? Khoom cuav xwb ntawd. Khoom cuav li cas tam sim no neb qhov khoom thiab peb qhov khoom peb twb sib muab tag, neb tseem tsis zoo siab twg? Yawg loj hais nyuaj xyuas xwb no yom. Yawg loj hais nyuaj rau xyuas xwb. Xyuas. Tus zog li koj tsom ib pliag koj tsis pom kev. Xyuas, xyuas. Ua yawg loj koj pom cas? Kuv tsom iab twg koj tsom iab li tsis pom kev li. Txhob qhuas koj pom kev no. Yawg loj, thov txim. Koj thaj chaw kuv tham, koj tseem tuaj yoog ntxiv na. Koj thaj chaw kuv tham, koj tseem tuaj yoog ntxiv na. Nyob dab tsi, koj dab tsi no? Kuv nyob thaj chaw no ntev los lawm, koj tias kuv tsis muaj npiaj npab, khau tsis muaj rau lawm, kuv twb tsis muaj khau rau na, kuv twb tsis muaj tes lawm na. Neb sim tib tsi hais los. Nws tuaj rau thaj chaw ne. Koj tias thaj chaw koj sib na, thaj chaw kuv tham, sib kuv tham koj paub muaj. Muab koj loos ntag, muab koj loos loos. Koj nkag, tus koj ua rau koj paub. Tsev los tias koj tus kws nyob hauv, lawv twb txaij nag yog tus tej tus twg, txoj puab, koj ua nyuam Hmoob nyab sab nyem. Txhob koj nkag kuv tus kws. Yoo rau YouTube cov nrov thiab tag koj. Lub tim tsev yog twg ua yog kaw hauv. No cov nyuj laj ua niag iav no los, cov nyuj laj ua niag iav no. Ib pliag mam qhia ob yog niam nkawd hauv. Koj yus nkag kuv tus kws ua rau paub ho lam loj ua. Tus koj tsis pib twb tsum no koj puas tau pem.